Salaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatu. Baadiŋolu, n lafita diyaamu la miŋ na bii, bari janniŋ n be wo fo la doroŋ, moo wo moo keta sababu ti, hani moo kiliŋ ye ɲiŋ video soto, Alamaa Ala ye i baraaji, Alamaa Ala ye i baraaji, baraaji daafaaruŋo la, bii juma luŋ baa horomoo kamma. N lafita ka diyaamu miŋ na, wo le mu moolu minnu ka wuli ka taa moolu tiɲaa, i ka taa moolu korite, ka i dabari, ka i la haajoolu tiɲaa. N lafita ali ɲininkaa la, mais niŋ i ye moo korite, i ye a ɲaamandi, walla a ye kuuraŋ doo soto, fo a la jaatakendeyaa Ala be wo le dii la i la baŋ? Hani. Niŋ i ye moo korite, i ye a bayi a la dookuwo la, a la haajoo tiɲaata, a la businessoo tiɲaata, fo a la karifaa joo niŋ karoo faata, Ala be wo le sika la i ye a dii la, walla moolu be wo le dii la i ye baŋ? Hani. Niŋ i ye moo dookuu, i ye a ɲaamandi, walla i ye moo dookuu a faata, fo niŋ a faata, a la siyo too labaŋo, i be wo le laa la i la dimbaalu taa kaŋ, walla i ye a laa i taa kaŋ baŋ? Hani, saayiŋ i ka i faŋ junuboo siyandi le. Niŋ a tara a maarii ye kuu ke i la faŋ, i si sabari. Bari inna Allaha ma'a sabirin. Ala ka a niŋ sabarilaalu la. Bari hani, i ko fo a maŋ kuu ke i la faŋo de, jamaa jamaa ka ke wo le ti. I ko ɲiŋ te baraka la ɲaa la jaŋ. Komi n na imam baa ka a fo ɲaameŋ, Seydina Seex Imam Baa Kaw Suba, a ko, ali ka beŋ miŋ na kulli dulaa to, ali faŋolu duwaata, ali Allahumma salli ta je, ali ko Alamaa ŋa duwaa a ye, Alamaa a ye siimaayaa, a ye jaatakendeyaa soto, a harijeo ye firiŋ, a ye baraka. Wo ye naa meŋ, a ye sii ɲinindiroo ma, a ko a be baraka la, ali ko ɲiŋ wuluuta ntelu minnu buloo kono, ɲiŋ si baraka ntolu ɲaa la jaŋ, ali ko ali be a tiɲaa. A ye ali nafaa muŋ ne la? Siiɲaa jelu le ŋa a je ali ye moolu korite, walla ali ye moolu dabari ka i bayi i faasuwolu kono? A ye a faŋ ali ye i bayi i la kayiroo le kaŋ, ali maŋ naa kuu noo wo to. Bayiri Ala, kuwolu bee be wo le bulu. Siiɲaa jelu le ali ye moolu korite ka i dabari, ka i bondi naŋ taama wula, ka i seyindi naŋ suu, i ye a faŋ ali ka i bayi naŋ i la kayiroo le kaŋ. Woto kuwolu bee be Ala le bulu. Woto ɲiŋ koritewolu niŋ ɲoo haasidiyaa niŋ ɲoo dabaroo, ali i dahaa a la society kono, a maŋ society samba dulaa to. N ko, niŋ Ala ko duntuŋo meŋ be kookolee la, niŋ ite ko a te kookolee la, i ka i faŋ ne batandi. I maŋ kuu noo wo to, i be dindiŋolu le faa la somandaa boroo la. Bari wo duntuŋo fo a si kookolee, moolu ye wuli i ye taa subaa saloo la. Woto saayiŋ muŋ ne be moolu daa la, muŋ ne ye moolu batandi i ɲoŋ hadamadiŋolu la kuwo to? Anduŋ feŋ baa bee meŋ ka ke, wo le mu ɲiŋ ti ko baadiŋolu le ka ɲiŋ ke i ɲoŋ baadiŋolu la. A buka ke daliili kaŋ. Donc n maŋ lafi kaari ye ke ɲaa la, walla kaari ye ke feŋ ti jaŋ. Anduŋ niŋ a maŋ ite nafaa bii, a si ke noo a ye baadiŋ doo nafaa, walla a ye diŋ, walla i ye maamariŋ nafaa saama. Wo koolaa moolu minnu ka taa koritelaalu yaa, aniŋ koritelaalu faŋolu, n be ali ɲininkaa la miŋ na, ali ko ali be laariŋ Ala la, ali be laariŋ alikiyaama la. Saayiŋ ali ka ɲiŋ baaroo miŋ bee ke, ali be jikiriŋ ɲiŋ na ko alitolu niŋ jahannama dimbaa maŋ affaire soto? Ali i miira. Woto n be duwaa la Alamaa Ala ye moolu bee tanka koritewo la, aniŋ koritelaalu la maasiiboo. Bari moo wo moo ye ɲiŋ video janjandi fanaŋ, Alamaa Ala ye i baraaji, baraaji daafaariŋo la. Assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Juma mubarak.